Мышқәа бзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аусзуҩцәа ҭоуба шьҭарҵеит апарламент аилатәараҿы. Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥысит. Ацитрустә шәырқәа Урыстәылаҟа изҭиуа аԥса ршәаӡом Аԥсны аҳазылхыҩцәа рҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи Афедерациа усутә визитла даҭаауеит декабр 1-2 рзы. Атәыла ахада иофициалтә саит излаанацҳауала, имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара. Ирылацәажәараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа иқәнаргыло азҵаарақәа жәпакы. Иахьа имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизаамҭанытәиу реилатәараҿы Аконституциатә усӡбарҭахь аӡбаҩцәас иалхыз Людмила Хоџьашвили Рауль Ԥанциеи ҭоуба руеит ламыс цқьала Аԥсны азакәанқәа ирықәныҟәаны мацара аус шыруазы. Аҭоуба идикылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Адепутатцәа ахәаԥшны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Ахылаԥшратә палата 2025 шықәса рзтәи аусура аихшьаалақәа рзы ақәҵара. Иара убасгьы акыраамҭа ианахцәажәа анаҩс актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аенергетика аусхказы азакәан апроект. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара аҟынтәи ажәабжь нарҭбаан Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Адепутатцәа реилатәараҿы ирзааҭгылан аҵыхәтәантәи асессиаҿ изхьымӡаз азҵаарақәа жәба. Амшхәаԥштә инақәыршәан 15 ҟазҵоз Ахылаԥшратә палата ахантәаҩы Роберт Аршба напхгара зиҭо аусбарҭа аихшьаалақәа дырзааҭгыло иҳәеит, ашықәсазтәи аплан инақәыршәан ишымҩаԥгаз 38 ахылаԥшратәи, аексперттә, аналитикатәи гәаҭарақәа. Ахылаԥшратә палата аколлегиа аилатәарақәа рҟны 69 иреиҳан азҵаарақәа ирыхәаԥшын, убри наҷыданы Жәлар Реизара апарламент ахь ахәшьара аҭареи ахәаԥшреи рзы 40 азҵаара инарзынаԥшуа иаашьҭын. Иара убасгьы имҩаԥган 64 обиект рҿы ахылаԥшратә гәаҭарақәа. По итогам контрольных мероприятий в 15-м году установлено нарушений в размере 1 миллиарда 8 миллионов, в том числе нарушение бюджетного законодательства 22 миллиона 945, нарушение законодательства о налогах и сборах 84 миллиона 876 тысяч рублей, нарушение законодательства о бухгалтерском учёте 119 миллионов, нарушение при распоряжении управления государственной собственностью 191 миллион, нецелевое использование бюджетных средств и внебюджетных средств 141 миллион 674 тысячи рублей, неэффективное использование бюджетных средств и внебюджетных средств 52 миллиона, нецелевое использование средств комплексного плана 6 миллионов 712, неэффективное использование средств комплексного плана 74 миллиона 936 и иные нарушения 46 миллионов 402 тысячи рублей. Роберт Аршба иажәақәа рыла, 2015 шықәса рзы агәаҭарақәа ахьымҩаԥгаз аусбарҭақәа зегьы рҟны иаарԥшуп Аԥсны азакәан 89-тәи ахәҭаҷ аилагара. Роберт Аршба иазгәеиҭеит абиуџьет азы азакәан ҿыц иаҳәоу уи уаанӡатәи аусушьа маҷк ишеиқәымшәо. Убасгьы Ахылаԥшратә палата ахантәаҩы иазгәеиҭеит русураҿы аԥынгылас ирымоу ишреиуоу аҳасабеилыргаҩцәа анаамҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны иахьырзаарымго. Наблюдается постоянное нарушение закона Республики Абхазия о бухгалтерском учёте, в том числе ведения бухгалтерского учёта и отчётности в Республике Абхазия. При этом в соответствии со статьёй 18 закона Республики Абхазия о бухгалтерском учёте руководители организации и другие лица, ответственные за организацию ведения бухгалтерского учёта, в случае уклонения от ведения бухгалтерского учёта в порядке, установленном законодательством и нормативными актами органов, осуществляющих регулирование бухгалтерского учёта, искажение бухгалтерской отчётности и несоблюдение сроков её предоставления и публикации привлекаются к административной или уголовной ответственности. Убри аан Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба иҳәеит Ахылаԥшратә палата аусура адгылара аҭатәуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Иара иажәақәа рыла, ари аусбарҭа аусура алҵшәақәа ахәҭакахьала ирыбзоуроуп ҳтәыла аекономика ашьҭыҵра. Если парламент поддержит контрольную палату и будет стоять рядом, я думаю, что финансовый контроль над финансовой деятельностью государства только улучшится. Это будет только на пользу всему государству. Жәлар Реизара адепутатцәа Роберт Аршба азҵаарақәа маҷымкәа ирҭеит, урҭ рызкын Ахылаԥшратә палата аусушьеи аусура аиӷьтәразы иҟоу агәҭакқәеи. Акраамҭатәи алацәажәара анаҩс, Жәлар Реизара адепутатцәа Ахылаԥшратә палатазы ақәҵара актәи аԥхьараҿ ирыдыркылеит. Анаҩс ирыхәаԥшны ирылацәажәаны актәи аԥхьараҿ ирыдыркылеит адгьыл иазку азҵаарақәа ԥшьба. Иара убасгьы Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы иазааҭгылан Аԥсны аенергетиказы азакәан апроект. Адепутат Гәырам Барганџьиа иҳәеит ари азакәан адкылара хымԥадатәуп ҳәа шиаԥхьаӡо, избан Аԥсны акәзар, аенергетика ҳәа ақәызҵо азакәан ҳамаӡам. Ну, мы понимаем, что закон, конечно, сырой, он предлагается в первом чтении, над ним нужно работать. На мой взгляд, это будет база для того, чтобы в дальнейшем привести закон в соответствие. Есть те мелочи, которые необходимо дорабатывать. Поручено вице-премьеру правительства Ешба, вот, и поручено Черноморэнерго вплотную работать с комитетом и довести данный законопроект до необходимой кондиции для принятия его как закона. Адепутатцәа аенергетиказы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит, анаҩс апарламент аилатәара ихы алаирхәт Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аилатәара иалахәыз Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа Рауль Ԥанҭиеи Людмила Хоџьашвили ламыс цқьала аус шыруаз азы ишьҭарҵеит аҭоуба. Сара, Ԥанҭиа Рауль Баста-иԥа, аӡбаҩ имаҵура аанкыло, Аԥсны жәлар рҿаԥхьа ҭоуба зуеит, ламыс цқьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ӡбара аӡбаҩ инапынҵақәа шынасыгӡало, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә еилазаара шьақәгылара шысыхьчало, убри аан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ада даҽакы шықәымныҟәо. Мы с вами присутствуем при том мероприятии, которое станет исторической вехой в нашей истории. Мы впервые слышим присягу судей Конституционного суда, которые должны и обязаны защищать интересы государства, конституционный строй нашего государства. Иазгәаҭатәуп, апарламент уаанӡатәи аилатәараҿы иқәыргылаз акандидатурақәа хәба рҟынтә Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәаз иалхыз ҩыџьа шракәыз, аха урҭ макьана аусура изалагаӡом, избан акәзар, азакәан инақәыршәаны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа русуразы хҩык ирыдымхаргьы иҟазароуп. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит гәыҩбара шимам, аӡбаҩцәа рнап ианырҵаз аусура аҭакԥхықәра ҳаракыла ишазнеиуазы. Зная этих людей, я не сомневаюсь в том, что они будут выполнять свои обязанности честно, без каких-либо привязок к политическим процессам. Для нас это самая важная составляющая. Закон и только закон. Конституция и только Конституция могут быть положены в основу деятельности этого Конституционного суда. Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы ду Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәразы иҟаҵатәу аусқәа ирылацәажәон Аԥсны Ахада иабжьгарала иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы. Фазиль Искандер иҩымҭақәа реиҭагара, анаҩс рҭыжьра, дахьиз Чагьам аҩны амузеи аиҿкаара, ибаҟа ақәыргылара уҳәа ирылацәажәон азҵаарақәа жәпакы. Иҟаҵан ажәалагалақәа маҷымкәа. Акомиссиа алахәылацәа рҟнытә атема еиҳа инарҭбааны Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿ. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ду, аклассик заԥҵамҭақәа ирыбзоураны Аԥсны ахьӡ адунеи иахыҵәаз Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәразы ишьақәыргылоуп аплан имҩаԥгатәу аусурақәа рзы. Раԥхьа инаргылан иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҳҭнықалақь амҩадуқәа руак ашәҟәыҩҩы ихьӡ ахҵара, аха иарбан акомиссиа макьана ишьақәнамыргылац, уи азҵаара ӡбамкәа иаанхоит. Иалацәажәаны иара убас Фазиль Искандер ибаҟеи амемориалтә ӷәи ашьақәыргылара. Ашәҟәыҩҩы Аҟәа дахьынхоз аҩнаҿы ишьақәыргылахоит амемориалтә ӷәы, абаҟа акәзар ахьаргылахо аҭыԥ макьана иазыԥшаам. Акомиссиа алахәылацәа иахәҭаны ирыԥхьаӡоит ауаа рацәа зҭаауа аҭыԥ азалхра. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит, ашәҟәыҩҩы диижьҭеи 90 шықәса аҵра ҳаназгәарҭо аамҭазы иҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭаганы аҭыжьра алыршара шеиӷьӡара духо. Аԥсшәахь даара имаҷны еиҭагоуп. Шамиль Аҟәысба иара иуацәан, убри еиҭеигахьеит, иҵасхәым ачыс ҭыҵхьеит. Уи асовет аамҭазы, 70-тәи ашықәс рылагамҭазы уаҳа аԥсышәала еиҭаганы убри ада уаҳагьы дҳмыжьӡац. Убри аамҭа абри рыбжьара ҳара еиҭазго ауаа ҳамоуп, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа ҳамоуп, акык-ҩбак ихатәрақәа ааиҭаганы, уигьы агәылаҵан томк аԥсышәала иҟаланы, егьырҭ аҩ-томк иара иреиӷьу алҵшәааны егьин иҟаҵаны иҳазҭыжьыр, убри баҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иахәҭаны иԥхьаӡоит Фазиль Искандер идҳәалоу аҭыԥқәа рыла аекскурсиақәа реиҿкаара, иҳәеит ауниверситет аҿы ишеиҿкаахо аконференциа. Ҳастудентцәа алархәны, асасцәа Урыстәылантәи иалархәны, абас иҭбаау аконференциагьы, значит, агьырахь, аиеи, убри зегьы, значит, еизакны, Мышкоума, ҩымш роума, хымш роума ауниверситет аҟны имҩаԥаагоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵеит ажәалагала, Фазиль Искандер иҩымҭақәа рфырхацәа ахьынтәаауа Чагьам амузеи аԥҵазарц. Игәашәҭахьеит зегьы, абри аԥсуа қыҭа бзиа ирбоит, аԥсуа қыҭа рбарц, аԥсуа культура рбарц. Убри Чегем ақыҭа убри ҟаҵазар аԥсуа нхарҭа, уи иара Аҟәа ахала иаанагоит. Убри Фазиль дахьынхоз ҳәа убра уаагалазар, уа нас ажәытә аԥсуа дшынхоз еиԥш, убас зегьы еиҿкааны, нас акәасқьа, егьи зегьы ргыланы, аҽқәа ҭаргыланы, егьин иҟаҵазар, убри ҳа ҳзын даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳагьы ауаа аанаго иалагоит убри. Ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа иҳәеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа шырзыхиоу Фазиль Искандер иҩымҭақәа аԥсышәала ицәажәартә еиԥш аҟаҵара. Ажурнал «Алашара» ҭыжьымҭак ашәҟәыҩҩы ду апоет изкхоит. Еиҭаго аусумҭақәа шмаҷугьы иҟоуп акьыԥхьымҭақәа рацәаны Фазиль Искандер изкны. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ҭали Џьапуа иазгәалҭеит Чагьам ашәҟәыҩҩы иҩны амузеи аиҿкаара аинтерес зҵоу ажәалагаланы ишылыԥхьаӡо. Фазиль Искандер иҩымҭақәа реиҭагара аус хшыҩзышьҭра зҭатәоу акы акәны илыԥхьаӡоит. Фазиль еиҭагара уадаҩуп. Избанзар, иара абни урысшәала иахьиу, сара хаҭала санаԥхьо, аԥсышәала иушәа сгәы иабоит, избанзар, аԥсуа ицәажәара, иԥсихологиа рацәаны иҟоуп азыҳәан. Уи аҟынтәи, баша аиҭагараҿы инапы ианҵаны акәымкәа, издыруада, иазхәыцзар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, конкурсҵас ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара ирылаҳәазҭгьы, еиӷьу аиҭага. Иара убас Ҭали Џьапуа иазгәалҭеит, ашәҟәыҩҩы ихьӡ иадҳәаланы имҩаԥгахо аусмҩаԥгатәқәа зегьы ателехәаԥшрала арбара ишазыхиоу. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, есышықәса аминистрра еиҿнакаауа аҭҵааратә усурақәа рконкурс акалам аԥышәара ашәҟәыҩҩы ихьӡ шахҵахо. Ҳаԥхьаҟазы иазгәаҭоуп Фазиль Искандер иҩымҭақәа реиҭага ашколтә программа алаҵара. Ателеканал «Абаза» адиректор хада Руслан Ҳашыг ажәалагала ҟаиҵеит Фазиль Искандер ихьӡ зху арҿиаратә центр аԥҵазарц. Центр ыҟазар, абри еснагь аамҭа-аамҭакала акәымкәан, еснагь уи иазааԥсо ауаа ракәхоит. Абри уажәы Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аусура аԥышәа амацара иҳаҵанаҳәоит, ауаҩы данаҿу, ауаҩы данахагылоу, уи еснагь илаԥш ахызаауеит, егьырҭ зегьы ирцыхцыхлоит, иаҳа иԥхылнахуеит ҳәа. Иааидкылан акомиссиа алахәылацәа Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәразы ирыдгалаз аплан шьақәдырӷәӷәеит, ицәырҵыз азҵаарақәа аус рыдулахоит егьырҭ аилатәарақәа раан. Альбина Жьаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ацитрус шәырқәа Аԥсны Урыстәыла рҳәаа иахызго аԥсуа ҳазалхыҩцәа аԥса дыршәаӡом. Аха Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа иназыцҵо ахәԥса 10% рымырхуеит. Аԥсны аганахьала аԥса дыршәоит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа зегьы ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит иахьа ҳкорреспондентцәа зыҿцәажәоз Ԥсоутәи аҳазалхратә ҭыԥ аиҳабы Радам Учаа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амандарина аингалара иашыкьымҭоуп. Амшцәгьақәа ҟалаанӡа анхацәа рҽыҩра ҭаргалоит. Сынтәа ҵыԥх аасҭа аҽыҩра ахаҭабзиара ҳаракуп, рҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Аҳазалхратә наплакаҿы излаҳарҳәаз ала, аҳәаа иахганы ирҭихьоу амандарина 3700 тонна рҟынӡа инаӡоит. Асезон уажәоуп ианалагаз, аԥхьаҟа еиҳа ҳазыԥшуп, рҳәоит аҳазалхратә наплакы аусзуҩцәа. Иахьа уажәраанӡа, нас, иалагахьеит 3700 тонна рҟынӡа. Ҵыԥх аасҭа хәыҷык еиҵаны иҭыҵхьеит. Хәыҷык, нас, еиҵаны иҭыҵхьеит, аха уи иаанагаӡом имаҷхоит ҳәа сынтәа, избанзар, сынтәа урожаи еиҳа ибзиоуп ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥх аасҭа еиҳауп, ишҳарҳәо ала, ишҳаҳауала, нас, ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтә ишҳаҳауала, еиҳауп. Аха уи зыхҟьо амзызқәа ыҟоуп, хәыҷык ҵыԥх аасҭа еиҳа ахә еиҵоуп сынтәа. Аҭыгара азыҳәан ауаа иаауа маҷхеит, нас, аахәара азыҳәан. Аха ҳгәы иаанагоит, нас, макьана иҵегь даҽа мызки бжаки аамҭа ыҟоуп, Аԥсны иаадрыхыз, ажәлар иаадрыхыз зегьы иҭыҵны ирҭип ҳәа. Ԥсоу аҳазалхратә ҭыԥ аиҳабы Радам Учаа иҳәоит, аԥсуаа рганахьала аалыҵ аҳәаа иахызго аԥара шахырымшәаауа. Урыстәыла аганахьала акәзар, аԥса ахыршәааӡом, аха иназыцҵо ахәԥса 18% ршәароуп. Ас еиԥш иҟоу апроцент Урыстәылатәи аҳәааҿы еснагь иҟан, иҳәоит Учаа. Аԥсуаа рганахьала иҟаӡам официалла, иаҳҳәап, апошлина зырҳәо, асбор ҳәа зышьҭоу убри азы иҟаӡам. Ақьаад аҿгьы иарбаӡам уи азы, иҟаӡам. Аԥснынтәи ицо амандарин, ацитрус мандарин иамаӡам аҩныҵҟа, избанзар СТ рымоуп убри, торговое соглашение иҳамоу ала, аторгово-промышленная палата антәи ирымоу ақьаад ала. Убра иҟаӡам аҩныҵҟа ианҭоугало аԥсуа мандарин аганахьала апошлина амаӡам. Иамоуп акызаҵәык иаанханы иҟоуп, НДС, налог на добавленную стоимость изышьҭоу убри иҟоуп. 18% атовар аҟынтәи 18% аурысқәа аҟны ицоит, официалла 18% ашәароуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥснытәи амандаринқәа Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ ицәырҵроуп, уи алагьы анхацәа рџьабаа ахәԥса роуроуп, уи азы аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп. Иахьазы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, анхацәа ԥынгылак рымамкәа раалыҵ аҳәаа иахганы аҭиразы ҳәа азгәарҭоит аҳазалхратә наплакаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аилацәажәара атәыла абанктә еилазаара аусзуҩцәа аалархәны. Ари аиԥылараҿы тема хадас иҟан абизнес дуи абизнес маҷи ркредиттә программа аус адулара. Абанкқәа рнапхгаҩцәа еилыркаан ари ахырхарҭаҿы реиҳа актуалра злоу. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, хықәкы хадас ирымоу атәыла абанкқәа ари апрограмма ралагалара ауп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы традициа бзианы иҟалеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи араионқәа рҟны ашкол хәыҷқәеи иааидкыланы амилаҭтә литература иазҿлымҳауеи иахьырԥыло. Ааигәа Гәдоуҭа ақалақь аҿы имҩаԥгаз ас еиԥш иҟоу аиԥылара иалахәын ҳкорреспондентцәа Енвер Арџьениеи Адамыр Ҳџьениеи. Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ актә зал ахь иааиз ари аҵараиурҭа иҭоу рымацара ракәӡам, ааԥхьара рыҭан араион егьырҭ ашколқәа рҵаҩцәагьы. Аиԥылара аартуа араион аҵараҟәша аиҳабы Инна Џьугели ахәыҷқәа идлырдырит рысасцәа. Раԥхьа ажәа зылҭаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩ Вахтанг Аԥҳазоу иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы традицианы ишыҟалаз ашәҟәыҩҩцәеи аԥхьаҩцәеи реиԥылара. Аԥхьаҩи арҿиаҩи лабҿаба реимадара иалнаршоит амилаҭтә литература аҿар агәыбылра адыркра ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҿы апоет Терент Ҷаниа. Агәра аагеит ҳахьнеилакгьы, ауаа ирҭахуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа поетцәа ирԥылар, рҩымҭақәа ирзыӡырҩыр. Избан акәзар, аҩымҭагьы зны-зынла ауаҩы агәра инаргоит абызшәа аҵара шаҭаху. Аҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоз апоетцәа Анатоли Лагәлаа, Гәында Сақаниа, Заира Ҭҳаиҵыхә ахәыҷқәа ирыбжьаргеит рхатәы бызшәеи рлитературеи ргәыбылра ркырц, ирыԥхьаларц ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа. Апоезиа бзиа избо ауаа аԥсҭазаара гәаԥхарак даҽакала иоуазар акәхап. Аԥсҭазаара абзиабара иаҳауа акгьы ыҟаӡам. Уи ауаҩра нацу, уи аԥшӡара нацу. Убасҟаноуп уара уашәа ануаҳауа, угәыбжьы ануаҳауа. Шәгәы шәазыӡырҩла, шәгәы Анцәа иажәа есқьынагьы иҭыҩуеит, Анцәа иажәа заҳауа агәоуп, шәгәы иаҳәо ҟашәҵалар аԥсҭазаара амҩа иашаны ижәбоит. Апоетесса Заира Ҭҳаиҵыхә лықәгылараҟны илҳәеит, иахьатәи аиԥылара гәахәара шылнаҭаз, избанзар, иахьа дара ирзыӡырҩуеит уаҵәтәи ҳлитературеи ҳбызшәеи еиқәзырхараны иҟоу. Апоет, ажурнал «Алашара» аредактор Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит ажәеинраалақәа зыҩуа аҿар рзы дызхагылоу ажурнал адаҟьақәа еснагь ишаарту. Иаҳҭахуп абра иҩуа аӡәыр шәыҟазар, хымԥада, шәара шәзыҳәа иаартуп ҳара ҳжурнал «Алашара», шәара ижәдыруеит «Алашара» изауа шәрацәаҩуп ара, ажурнал «Алашара» ирлас-ырласны ианаҳҵоит аҿар рҩымҭақәа, ажурнал иааӡаз роуп иахьа ишәҟәыҩҩцәаханы ашәҟәы дуқәа, ашәҟәы бзиақәа аԥсуа ҳарҭкультура иалазгалахьоу. Аԥсуа университет аҟны еиҿкаау Владимир Анқәаб ихьӡ зху акабинет аиҳабы Ахра Анқәаб иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ахшыҩзышьҭраҿы дышаҭатәу апоетцәа ҿарацәа рҩымҭақәа рӡыргара. Апоетцәа қәыԥшцәа Абзагә Аҟалӷьба, Енар Гыцба, Шьарида Қаԥшь аԥхьеит ражәеинраалақәа. Ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол хәыҷқәагьы. Апоетцәа ажәеинраалақәа ианрыԥхьоз азал аҟны амҵ ԥыруаз ариуаҳаратәы ҭынчран. Агәыӷра ыҟоуп, абарҭ ахәыҷқәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ргәаҵаҿ иҿыхап ҳәа арҿиарахь иуԥхьо апоезиа акәиц. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаан аныҳәа «Аҭагалан абзиаразы», уи шымҩаԥысыз Алиас Қәарсаиа ианҵамҭаҿ. Ҭагалан анаскьагара иазкыз аныҳәа иалахәын араион ашколқәа зегьы рҟынтәи арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Ишдыру еиԥш, ари ашықәс аамҭа ибеиоу аамҭоуп. Анхацәа аурақәа ҭаргалоит, аӡынра рҽазыҟарҵоит, хкы рацәала еиныргалоит ашәыри ауҭраҭыхи. Аҩбатәи ашкол ахь ааԥхьара змаз асасцәагьы напҭацәыла имҩахымҵит, дара рахь иааргеит хкы рацәала аԥсуа чыс. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ҭагалан анаскьагара иазкыз амшныҳәа рыдиныҳәалеит Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Кучбериа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри еиҿызкааз зегьы, ҽаанбзиала шәнеиаат, иахьа иаажәлырсхыз абри зегьы абзиара шәазыҩнышәҭлаат, абзиара шәымазаат зегьы. Ашкол хәыҷқәа инарыгӡон аԥсуа акәашарақәа, ашәақәа, ирыԥхьон рхатәы жәеинраалақәа. Ашкол иаҭааз асасцәа ргьама рбеит араҟа ицәыргаз ачысхқәа. Араион аҵара ҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа иазгәеиҭеит аныҳәа аҩаӡара ҳаракны ишеиҿкааз. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аныҳәа ду, игәырӷьахә ныҳәоуп, хымԥада, избан акәзар, шеишықәсеи аԥсуа иааирыхыз ичеиџьыка инапы иқәыргылан, асас изыҳәан, аԥшәмацәа рзы, агәыла изы, азла зы, згәы ҭбаау зегьы рзы игәаартны дыҟоуп. Шәбаракаҭхааит, ҽаанбзиала шәнеиааит! Иҭабуп идуӡӡаны ашколқәа зегьы. Абас ала, ҭагалан абзиараз ҳәа аҳәаны Очамчыра араион ашколқәа рҵаҩцәеи арҵаҩцәеи агәалаҟазаара бзиа рыманы еиԥырҵит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауақәа ҟәара лаҟәы. Ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауақәа ҟәара ақәнагаҿы иҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 4 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 10 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус, Афон Ҿыц уахынла 10 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ноиабр мза амшқәа бзиазар, насгьы аҳауа ԥхара 18 градус инареиҳамзар, иаалырҟьаны аҳауа ԥхара лахәхар алшоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.